Tu mamy nowiusieńki rdeń, z którego pioruny piją. Nie, teraz robisz zdjęcia. Okej. O, ale strzeliło teraz. O, wow! O, wow! 700. No to... O kurde! O kurde! Wow! Ślicznie. A komuś chyba coś się stało. Chyba będzie wjazd w rdzeniu. No. No. Zdecydowanie. O, w dupsko. Nagrywaj, bo to będzie grube. O, strzeliło. Niedaleko całkiem. Patrz, nad nami. Patrz jak mura, ty. Patrz jak nisko. Patrz jak mura, ty. Patrz jak nisko. No po prawo, ale nie widać są te. Dobra. Chyba rdzeń. Chyba. Dobra, co my tu mamy? Poczekaj, bo tu jest, ja widzę tu nic, nie wiem, białe. Sam opad, nie? Ja nie mogę. Nie no, nagrywaj, patrz. O, strzeliło nad nami teraz jakoś. A. O, nad nami, no. Obok. O Jezus Maria. Biegać chyba w czerwcu.
O kurde. No, ludzie na awaryjkach jeżdżą. No nie dziwię się. To jest ostro, ładuje ostro. Co to było? Nie mów, że grat. Grat. O. Wyładowanie to schowane za tym deszczem, nie będzie w ogóle nic widać. O, strzeliło, prawda? Ja pierdzielę. Dobra, chyba się uspokaja, nie wiem. Co to? No, Studzienki wybijają? tak. Piorun. Szybciej rozrzucam. No. O, blisko. Koło kilometra jakoś. Dobra, czekaj, Mamy. chyba mamy zalaną drogę, kurwa, nie wiem. Jak się boisz, możemy się zmienić. Nie ma jak. Na pas. O, znowu strzeliło. Zaraz będzie przechodzić. Tak. Wow! Dalej nawala, to nie jest koniec. Tu jest chyba jeszcze jeden rdzeń obok tego, nie wiem. No pustyło, nie wiem. No wysnęło znowu. Jest tu. Widzę te wszystkie smugi tutaj opadowe. Tu jest nad nowym targiem centralnie nowy rdzeń. Czasami też możesz strzelać. Najlepszy, patrz, wow! Jest stwardzenie i to jakieś silne. O, piorun złapałem. Jest stwardzenie i to jakieś silne. O, piorun złapałem.
To przed nami był? Tam był. Tam był? Tam był. Złapałem. Ja myślę, że to było tu obok. Nie, No to złapałem mówiłem, go. że strzepacz. Wow. Kolejny, patrz jaki silny ten jest. Ja nie mogę. Nie widziałem dawno takiego urczenia, takiej silny. To trójka. Kurwa. A tutaj nie działa. Jedzie karetka chyba. Nio. No znowu daje. Ale fajnie. Patrz. To chyba te poleci chyba centralnie na nas. To się ten narodowy targ. Tak, tu jest dopiero jebacka. Co to jest w ogóle? Ja już wiecie jak to było. Tak. Nie widzę w ogóle pasów, nie? Dobra, mamy go teraz obok. Tak. Ale strzelić musiało. Będzie ciepło. O, jaki piorun, widziałeś? Nie? Nie wiem, czy my zdążymy, kurwa, na gorąco, nie? Jak zdążymy i ta burza nie nasłabnie, kurwa, hopie! To jest tylko 5 minut drogi, może się uda. Wow! Na nami. Tak gdzie żeśmy byli chyba na autostradzie. Tak, tam do okolicy. Ile to było? 700 metrów? Coś koło. Wow! Na nami. Tak gdzie żeśmy byli chyba na autostradzie. Tak, tam do okolicy. Ile to było? 700 metrów? Lotnisko też jest dobrym pomysłem ogólnie. Za nami teraz będzie biło, uwaga. A tam po prawo co się dzieje? Bo to może, to nie wiem, czy to na Jurgów nie leci przypadkiem. Albo mi się wyda. Torek na pewno do nowego targu. Patrz jak wieje. Nie no, nie ma szans na drugie takie uderzenie. Kurde, nie było już żadnych wyładowań, nie wiem, to ostatnio nie było.
wychodzę i to szybko nagram, wszystko udokumentuję. Wow! Wow! Gdzieś tego kamerę trzeba... O, piorun. Aktualny widok na burzę w okolicy Podhala. Wow, po prostu daje ostro, naprawdę. Nie, to auta. Ale żeś nagrał ładnie. Strzeliło gdzieś tam. Na lewo. Moje lewo strzeliło. To nie przespadło. Ja nie mogę, co tam się dzieje na południe od nas. Ile? Z 300-200 metrów? Ile? Z 300-200 metrów? Ale czemu tutaj? Z czego? O, znowu! Stary, dawaj teraz. To tak jebie w okolicy, że jak będziemy szybko na litwinkę, to mamy miejscówkę idealną. Ja nie wiem, czy to nie było bliżej niż 200 metrów. Wow, widziałeś? Nagrywaj to. Tak, nie wiem, czy się nagrywa.
Tyle okno dam tutaj, bo zaczyna tak nawalać deszczem. O! O! Proszę! O! O! Proszę! O! O! Proszę! Dosłownie wokół nas teraz strzela, nie? Na blisko też? O! Idź za nami. Masz baterię zapasowe do tej, co ja mam? Okej, czekaj chwilę. Nagrywaj tam, dobra? W tamtym miejscu, ja tutaj trochę tam. Jak woda leci. Rdzeń, powoli znowu nadchodzi rdzeń. No. Za chwilkę, poczekaj.
O, znowu. O, znowu. Nie chce mi się radar zadać, bo zaraz mi się telefon właduje. Mogę? No kurwa. Dzięki, zapomniałem, że go masz. Co tam się dzieje? Patrz. Kurwa. Ja nie mogę. O, jednak strzela. Jednak strzela. Tam na lewo od rdzenia strzela. A po prawo nic nie widać. Kurde, za mocno daje. Nad nami gdzieś. O, Ja to widziałem jak jest taki prosty. dobra. To ile to było? 900 metrów? No tego, no. Nad nami gdzieś. No. O, Ja to widziałem jak jest taki prosty. dobra. Coś głupiego zrobię, ale to nic.